Na pegemin nilan su gidteru niu, u makanu teru sa mapia na tig u manga malaikat, amin, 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 amin. Sakataw a mama a inisaged ku Rasul sallallahu alaihi wasallam bebentian, pare chairman. Ilay niu man ka pegilay na si chairman na inubsar i multi-awardee a giyangkai a Barangay Poblacion Uno. Ka mabebaya ka mamakineg sa wasiat. Uway. Pangeni aken ku Allah, chairman, na di san taman nu Allah su kadatu ka, ka sabap sa katawan aken a mala ka i bebaya sa giyangkai a agama. Ipuru pan laki u Allah su pangkatan ka, ari chairman. Giyangkai a pagari tanu a si Philip Bida. Amin. Pangenin ta ku Allah a membro parliament sa giyangkai a Bangsamoro. Amin. Sakataw a mama a inisaged ku Rasulullah a bebentian. Tig u manga taw a sia ki utu na surga. Tig u Rasulullah a wajabat. Amin. Da peman matay na inisaged a bebentian peman. Tig peman u manga taw a sia ki utu na naraka. Tig peman u Rasulullah a wajabat. Amin. Kaya makaputus su manga taw na iniisa iran utu ku Nabi. Ari-ari ku lay. Tig iyan a, ya Rasulullah, antunaa giyangkautu a paganay a inisaged? Paganay a inisaged, na pidteru u manga taw a naraka, na pidteru ka amin. Tabi si Bapa Coach. Na tig iyan a uway. Ka pidteru i tig iyan a sekanu a madakel a taw na naraka, na pidteru aken a uway, amin. Inamin u manga malaikat na naraka sia ki utu. Na tig iyan a antunaa gautu a inisaged peruman, na guminira peman su manga taw a sia ki utu na surga, na guminira peman amin. Na tig iyan a uway, ka pidteru i surga, na guminira ku amin. Surga. Na tig iyan a pakarayagan ka rekami ya Rasulullah. Tig iyan a antum syuhada'u lillah fil ard. Sekanu i saksi u Allah a madakel a taw sangkai liwawaw a lupa. Na u terua niu a surga, na surga. Na u terua niu a naraka, na naraka. Giyangkai a lukes tanu, na insya Allah, na sabap ku kapia niyan i parangay na surga. Amin. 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 Ba nu man kapakay na sumalam aku ari ku, leka miyakapagamin tanu. Atawa kasumpatan ta sa maluma intu. Kagiya kung guna ta ku na piyangilay aken su kitab aken a maya maitu. Na kataya malulutu aku na bapia giya bu. Kaya waraan aken ari attorney, ari chairman. Na igira aden a pengusiyatan aken na pesurat aku sa pedterun aken. Engkainu? Aya kateru u mala a ulama sa dunia na sadn a tig iyan sa taw a mangusiyat sa sakauras, na di makapag-study sa 7 ka uras, na 100 ka porsinto na makapedteru sa ribat. Na inu saken na ipsurat aken. Pag-study aku. Aden mambu a kataw na imantu a gi mangusiyat na niyan minipangusiyat na miyaumpari kiyan su madakel a taw. Ay den pag-study. Uway. Na inu aken ipsurat, na giya man a kapangusiyat. Anti, na kena ba ini malebud a galebek. Margen a iya galebek. Kagiya agama. Na makateru ka sa hadis a kena ba hadis. Na kateru u Rasul sallallahu alaihi wasallam na man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu finnar. Sadn sa taw a makateru sa hadis a kena ba hadis a tig u Rasulullah na miyapasad su untud iyan ku naraka. Allahu Akbar. Kena ba ini malebud. Sakataw a alim a miyangusiyat. Panutulen ku den sa maitu. Na kaya mailay niyan a giyangkai a pengusiyatan niyan na miyakadakel-dakel ka miyagembit-embit atawa su tig tanu a miyagbenben. Na kumiulak tig iyan a timing a pengusiyatan ka madakel a taw. Ka sakami da man ari ex-councilor. A giyangkai a kapangusiyat, igira giyangkai a pengusiyatan na madakel a taw, audience. Na bapia su kalilipatan ka na ketademan ka. Na igira man a pengusiyatan ka na tetelu ka taw na gi pen gi turat o gi nggegep. Na mataan a kiya da apia su katatademan ka na kalipatan ka. Pagiro ka kaawang kanu ka da keluar kanu. Uway. Giyangkai a sakataw a ulama a miyangusiyat. A miyailay niyan na miyagembit-embit a manga taw. Na tig iyan a timing aya, ka madakel. Na gu niyan un narilalan sii su kapangusiyat, na gu niyan un lalan, na gu niyan un pipidengen, na gu niyan un pipidengen, pipidengen su kapangusiyat, na kaya mangilay-ilay na sasakataw a malalamba. Lumiyabas su taw, da miyalamba. Na tig iyan a antunaa miyasua ini a da miyalamba a taw? Inilay niyan a giya miyalamba a sasakataw na pengguraw. Na tig iyan a ba endaw ku bes mapia i kapangusiyat? Katiya tig nin a gingka sasakataw a miyalambung. Pengguraw aku pan. Tig nin a ari ku lay, ino ka pengguraw ba ka kiyamasakan ku a siyatakan? Tig nin a alim, ibedsa ka pun u Allah ka kena ba i pengguraw ku na su wasiyat ka. Na tig nin a antu na bes. Na tig nin a telu a saya i pengguraw kaken, pamakineg ngin i alim. Tig nin tuna. Tig nin a ikaisa a saya i pengguraw kaken na ba ngka da mailay, kagiya ku paganay aku mangusiyat na miyagembit-embit a taw. Na imantu na saken bu i malalamba. Na di aku pakamalamaling ka pengaleken aku. Ginan tig nin i pekiguraw kaken. Tig nin a antu na i ikadua a pekiguraw ka? Ino ka pengguraw? Tig nin a alim, rilai aku nengka. Ino man saken i miyalamba da aku makabaling. Kagiya ngka na namay kagiya teruan ka na saken i miyanembay ron. Ay beta tig nin ku Allah ka kena ba saken i miyanembay ron na kagiya ku den. Tu miyapupuk mamumali. Tig nin a gitu ba. Na tig nin a antu na i ikatelu a pengguraw ka? Tig nin a alim, ikatelu a pengguraw kaken na pegilay ngka su sumpa ka na matas, marawa. Kagiya kadakelan mambu sa alim na malendu i sumpa. Kagiya gingka kasumpa na sunnat. Sunnat u Nabi. Na tig nin a antu na i kikukuni ka kapegaguraw ka sa gingka sumpa aken? Na tig nin a pakalanat ngka. Miyamakasaragun a tig nin imantu na aden a kambing aken a iganat sa kaitu iyan na taman sa kiyapakala iyan na piyagalaga aken. Na kudarat a tig nin u Allah na beden tikew a gingkoto a kambing aken. Tikew, piyanekew. Na tig nin a antu na i kikukuni ka a gingka na kambing ka sa gingka wasiyat aken a kapepegaguraw ka? Na tig nin a alim, uman aken ilay na gingka na sumpa ka, na melagid ka lun sa kalendu i sumpa, karawa i sumpa ku kambing aken. Na peketusan aken a tig nin su kambing aken. Ginan. Mendu tanu sa gingka kalilimud tanu a kapatay. Gingka kalilimud tanu na kalilimud a iya kararantang a adat. Na ingat kanu. Aya kaingat niyu na aya kaaluyan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mapiya pan a gingka a lukes tanu. Ka miyasiguradu a kiyasambayangan na madakel a miyakasambayang lun. Ka isa aku saksi a maitu na mapenu su mala a masjid a sumiyambayang ku kadakel u taw. Na ingat kanu. Ka u bebed na amay ka sekitanu i mawapat na aden a mabala iyan a ipepenanalu antaa i sembayang san, na aden a miyakalusu sa masgit ka su bu su imam agu su bilal. Ingat kanu. Ngkainu? Gingka kawapat na siniguradu u Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a maka-70 ka niyan matukaw kuman salungan su Malikul Maut a pengua sa niyawa, na maka-70 ka niyan matukaw ku paitaw u walay nengka. Kaka ku lay. Maka-70 ka niyan matukaw. Ipembala ka niyan sa madang, ino manga da i kiyalutuan den, atawa ka da pan. Uway. Sii ku timpu u Nabiyullah Musa alaihi salatu wassalam. Na kagiya suguan u Allah su Malikul Maut a kuan sa niyawa su Musa alaihi salatu wassalam. Gitu a masa na pakailay pan su Malikul Maut a kapepakauma niyan. Igira aden a kuan niyan sa niyawa. Na kagiya makauma ku Nabiyullah Musa a susuguan u Allah ka kuan sa niyawa. Na giya na sii nin miyapanutul sa hadis. Na tig iyan a, "Hay Malikul Maut, ino ka ini?" Tig iyan a, "Susuguan aku u Allah, kuan aken seka sa niyawa." Na pinged niyan sumuntuk su Malakul Maut na miyabuta. Ikaisa a miyaaluy a mabeged a mama na su Nabiyullah Musa, na miyabuta su Malikul Maut. Miyakapangadap ku Allah su Malikul Maut. Ya Allah, na di aken keraw kumua su uripen ka ka alaman a mata aken ka miyabuta. Siyuntuk aku niya su Nabiyullah Musa alaihi salatu wassalam. Na tig iyan a antu na i mapiya? Na tig iyan a di aken pengeraw. Imantu na su kapangua sa niyawa na di aken pengeraw niya, ya Allah. Na tig iyan a na ino ka panaguan ta sa sabap. Panaguan sa sabap. Ka u ngka di katawi. Ka kagiya tig iyan a anda den i kakua aken sa niyawa ku manusiya, uripen ka ya Allah, na langun u pamilya niyan na gimamaninta den. Gipamaninta aku iran. Na pedtalu ku Nabiyullah Musa na teruan ka lun a saden sa kalendu a umur a pengeni niyan na imbegay lun u Allah. Mipedtalu su Malikul Maut. Tig u Musa ka mailay niyan, tig iyan a na ba ku seka pagpingisiur man sumuntuk. Tig iyan a kena, tig iyan a antu na, tig iyan a pidtalu u Allah na sa pengeni nengka kalakay umur na imbegay reka u Allah. Na tig nengka ino aya. Upama u mageni aku sa 100 ragun, antu na i kaula-ula ku ren u 100 ragun? Tig nin na petay ka. Na tig nin na di aku pengeni. Na inipun ru na miyada su kapegkailay u Malikul Maut. Na limu ari chairman. Ka mataan ku wallah. U da mada su kapegkailay niyan na upama ka sumaged siya sa plasa si Malikul Maut, na banda ba pia aya manegu madakel a taw na aya pakauma sia na si Saira. Na banda den matun ka sa plasa sumungsa. A tig nin na sesenari su Malakul Maut na. Uway, 1000 makatabia. Mapia pen a ngaya rektanu. Amala tanu madakel. Igira imantu aya pekendeg na manga ulama pekauma. A sekanu bu, kagiya a wasiat na kiyaliludaan na kiyarayaan. Uway, pekauma, na kandusa. Na mataan ka di kami. Mataan ku wallah ka, ibet ka iperuang a gingaya limak, na ibet ku wallah ka basa aya miyakauma na gingkoto a singir a sikat na mataan ku wallah ka makapemagas ka tanu sa di tanu kami. Mataan ku wallah. Na tig nin na panaguen ta sa sabap. Na piyanaguen sa sabap su kapatay. Na ilay niyu man, igira kiyaulugan sa niyug su taw, na kena ba ibedtalu u taw na miyakauma su Malakul Maut. Ka tig nin na pangalin niyu a gingkana niyug a madakel den a miyapatay niyan. Uway. Na antu na i awid a akal lun, katay su awid a akal lun. Sekitanu a ummat, na su kadenden nu ummat a sumiyaged sa gingkaya liwawaw a lupa, pun ku Adam taman imantu, 124,000 manga nabi, a 313 a manga rasul, a 25 a miyaaloy ru sa Quran, na gumanat ru na taman imantu, na aya pinakamababa i umur a sumiyaged a pagtaw sa giyangkaya liwawaw a lupa na sekitanu a ummat u Rasul sallallahu alaihi wasallam. A miyaaloy u Nabi, inu tanu mingat. Ka miyaaloy u Nabi na baina sab'in wa sittin. Aya bu a mapegided tanu a manga ummat u Rasul sallam na pagel tanu 60 agu su 70. Na u kalawan nia, tig u manga ulama, su 70, na dua maana niyan. Antu na i maana niyan na paganay. Aya maana niyan na u pegkababayaan ka u Allah na kiyalawanan su 70, miniraot ka sa 80, di na 90, di na 100, ka an mala a embalasan reka u Allah sa alongan a mauri. Upama nu pegkararangit ka u Allah na aya maana niyan na giya pakalaya ka u idad, na piyakataas u Allah su idad ka, ka an mala a ipelembit reka sa alongan a mauri. Giyoto i maana niyan. Ilay niyu man a. Imantu na bed pegkabatiya sa angkaya text. Angkaya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miyawapat sigira. Ino i kawapat iyan? Bindeg ku na kiyabubu niyan. Na di den makatulug. Tig mambu angkaya manga marites a benar i miyakan sa 7 lad. O, na gi 8 lad pen. Benar miyakan sa 8 lad. Uway. Tig man angkaya sabagi, ino ri kawapat sia kiya? Ka na pegkatu na igira miyawapat na gi merangit su pamilya niyan. Ino ri kawapat sia kiya? Da ki ma-hospital. Na mataan ku wallah. Da manga tindeg niyu. Ino den i si pagari niyu. Ino den i si ama niyu. Piyakapatay niyu. Da niyu iwita sa doktor. Baka pembetenga. Aya mas madakel a ipeliyu sa hospital a pepatay di sii sa walay. Bed na miyailay ka hospital a da ipeliyu na pepatay. Ha? Aden a manga taw a igira kagagawii na susunur siran, mapipiya ginawa iran, na anda i kapita iyan na pepenggugurauk siran. Ino tu na kiyanabatan siran. Ina ku mawapat si Doktor Maahid Mutilan sii sa Marawi, na sii kami sa Bangon. Gumiyanat ru na miyangusiyat. Na tig nin a sumabay sa Manila ka pegeda ku sa plane. Kapagabun ku si karuma aken na pegedi. Na gumiyanat, na miyakabegbeg. Da ma-20 ka minutos na miyakatawag siran. Tig nin a miyatay si Doktor Mutilan. Allahu Akbar. Entu na i kawapat iyan? Minideseng su truck iyan sa niyug. Miya-crash ru sa lalan sa Iligan, Cagayan. Allahu Akbar. Baka da makailay sa miyudas. Baka nu run da makasima. Kena ba ibu kawapat na giyangkoto a lalantangen a oksigenan, a tutudayan. Baka da makailay. Sa kaya mapita na pepukaun. Sa kena miyakasima ku run. Kaya mapita na pepukaun a giyangkaya darudupa iyan. Are, pagnaw ka. Engkainu? Pag-opisina ka. Are, opisina ngka imantu. Kaya kalid niyan na miyatindeg a tenggawan. Na miyakaturug na mapipiya ginawa niyan. Na da makanaw. Baka nu run da makailay. Mataan ku wallah, ka giyangkaya kawapat na aya kiyaaloy nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na al-mautu baghtah. Su kapatay na pakatalinguma a panakaw. Baka ka makakaan ka niyan. Ka oto si Bapak Coach. Siya kami sa kurse, na miyaulaw lagi, mapag-istorya kami. Muntun kami man ku bangko. Miyakauma i sakataw a kimanunutudan. Tig nin a ru aku pun sa plasa. Ya na inu? Tig nin a miyakauma su manga alim a miyamangusiyat. Na tig nin a antu na ida, tig nin a miyamakineg aku run. Na inu ka ini? Tig nin a su aku kibario. Na antu i problema? Tig nin a giya purpis a kena miyatidun makubra na ba ku run katabang i bario. Na mintud. Tig aken sa gina sakataw a babay. Timpla nengka sa kape. Ka mataan ku mapia i istorya ka miyamakineg sa usiyat a manga ulama. Balasan ka wallah. Tig nin a uway. Inu ka tig nin a tig ka miyamakineg aku run. Aya limu wallah na da pen makainum ku kape, ka miyakainum ku kape na kesnitem na ngutu a miyapakainum sa kape sa bendiuti. Aya niyan kiyauntud kami anu bilang. Miyaulug ku untud aya, na pidtebangan, na inipalalaguy sa sangkaya Iranun District Hospital, na dait. Dait. Lagi mag-istorya. Na kaya siya rektanu na ibu katawan tanu a dait a kapatay. Na su kuan a ria, miketid na tig tanu a diabetes a siya kaya, delikadu siya kaya, kalay da kaya timaran den. Na di nga katawan lagi ngutu a kaulit na aya magan matay. Ha? Aya kiyaaluy lun u Allah sa giyangkaya Qur'an, miyakaisa, na su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di, su Ibn Sirin. Di, su Anas bin Malik. Su Anas bin Malik, chairman. Na miyakaisa na miyakaturug. Giyangkatu a kiyaturug lun a gagawi, na midtaginep. Na mapasang a taginep niyan na. Aya taginep niyan na, aya niyan pidtaginep na, miyailay niyan su Malakul Maut. Na su kailay niyan ku Malakul Maut na tig nin a miyapasad aku. Inu aku pen tig nin mailay su Malakul Maut ka petay aku. Na mataan ku Allah, seka i taginep a mailay nga su Malakul Maut, di ka umesa. Na matag magan i tutul. Inisa niyan su Malakul Maut, miyanguna. Tig nin a Malakul Maut, kepakay makaisa ku? Tig nin a antu i pakaisa ka? Tig nin a kepakay a isa ku reka pira i malalamba i idad aken, umur aken. Na tig u Malakul Maut a inipuru niyan a giyangkaya lagid aya. Su kinipuru niyan ku lima niyan, na piyagbangan sa subu, na miyakanaw, na da madtaru u Malakul Maut antu na i mana ku antu a lagid aya. Lima. 5 gawi, 5 ka 7 gawi, 5 ulan, 5 ragun. Na kaya makanaw na sasaka-saka, tig nin a antu na dutu. Ugun na kay 5 gawi a mata mana niyan na miyatigas aku. Giya kataginep na miyaaloy u Rasul sallam, igira midtaginep ka na penutulan ka na mapia a taw. Engkainu? Ba apia marata i ta'wil, na mapia i ta'wil iyan lun. Aya den a maana u taginep nengka na sadja i ta'wil lun u mapia a taw. Na miyamamantek sa masgit. Kaya makauma sa masgit na midsambayang sa subu. Na di keda sa pamikiran niyan a giyangkoto a taginep niyan, ka pidtaginep niyan a giyangkoto pemana su Malikul Maut a miyailay niyan. Na piyamantek iyan su Ibn Sirin, ka su manga sahaba na aya petata'wil kiran sa taginep na su Ibn Sirin. Petenudi niyu, ka ugun makapasad aku mangusiyat, na makaisa ku na tig aken a megani pakatatalinguma na member of parliament sa hadiya. Na di ka makaasar na miyapasad ka. Asa mani na kapangadi. O, kapangadi. Na miyamamantek ku Ibn Sirin. Su manga nabi na petata'wil lun sa taginep na su Nabiyullah Yusuf alaihi salatu wassalam. Na su manga sahaba na petata'wil lun sa taginep na su Ibn Sirin. Miyamantek ku Ibn Sirin. Aya niyan kiyapakauma ku Ibn Sirin. Tig iyan a ta'wilan ka raken a taginep aken ay. Tig iyan a antu na i taginep nengka? Tig iyan a pidtaginep aken su Malakul Maut. Na inisa aken lun pira i malalamba i idad aken. Na inisignal iyan ay. Antu na i mana ini? Tig iyan. 5 gawi, 5 ka 7 gawi, 5 ulan, 5 ragun. Antu na i mana ini? Miyakasinga si Ibn Sirin. Miyakasinga. Tig iyan a Anas bin Malik, giyangkanan a langun a gitaru nengka na da un. Da un. Na miyapia-pia ginawa niyan ka kena bu bes su mapipikir iyan. Na tig iyan a antu na i maana giyangkaya lagid ay? Tig iyan a aya maana niyan na giyangkaya lagid anan na lima susun a di kiisa ku Malakul Maut ka di niyan katawan. Min makuda ka lagid a pagubirhit. Ikarangan niyo. Kuan tanu ngatu a lima susun, atawa ka sasusun bu kuan tanu run. Tig i manu Anas bin Malik, antu na ngatu a lima susun? Tig iyan a tanudi nengka. Innallaha indahu ilmus sa'ah. Giyanan tig iyan i paganay a ta'wil iyan. Qur'an ini ta'wil iyan, kadtaru u Allah. Aya tig nin a kadtalu nu Allah na paganay run na mataan a su Allah na aya bu matau ku kapakatindeg u bangkit. Di kaisa ku malakul maut su bangkit kanu. Aya mataan na miyangaluy su manga tanda iyan na ugaid, na mialuy su tanda iyan na ugaid na da matau run kanu. Innallaha indahu ilmus sa'ah. Su Allah bu i matau ku kapakatindeg u bangkit. Ikaisa antu. Wa yunazzilul ghaith. Su bu tig nin su Allah i matau ku kanu pan i kapaguran iyan, da matau run kanu i kapaguran iyan. Igira kuana gipelepak, bebeguya, inipang-upload, suspended su langun nu klase, aden a magukit a mabeger a kuan, southeast monsoon, kay mapita su mininan-sinang, mapia sa timan da miukit. Tiniksan nu principal, na dikena suspended su klase, tig nin a minisnud aki ka da bu. Su Allah bu i matau run. Wa yunazzilul ghaith, su Allah i matau ku uran. Wa ma fil arham. Agu su Allah i matau ku antunaa i pembawata nu manga bai. Upama na seka na katawan nengka. Agingka da makapangaruma na pedtalun nengka. Agingka a bai na pembawata ta ka di, entu kanu di makapangaruma, entu kanu di baleka. Su Allah i matau run, a tig iyan. Na ikapat. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Di den a tig iyan katawan, pidtalu nu Allah, di den katawan nu manusia u antunaa i mapenggulawla mapita. Sekitanu a matitimu-timu saya na di tanu katawan u antunaa i gulawla tanu mapita. Antunaa i di mapita na bu man a penggulaw. Kata si MP, na di tanu katawan u di mapita, miyaka-Manila. Na suwerte iyan ka pan u gumiraw a tig nin a alim, ba ka makunut sa Manila, aden a tig nin a uway, pakunut aku man. Malumut su silaw ba tu. Mataan u di ku lunut. Sirman na minget rekan. Imantu man na basta pengget na chairman, konsehal, vice mayor, mayor, miyakagenggen. Ugaid na upunsi kami a manga ulama. Na pakunut kanu kan, tig nin, wasiat mana na, di ku san. Uway, ilay niyu man a, igira di mata. 20 ka minuto sa ipangusiyat aken. Na mataan a lagi nin sakalain sa unan na pegili-pegili niya rilo. Ipaga-pagalatan niya su rilo niya na bu su rilo a masela. Na 20 pen ka minutos. Na maya di ged isabut su rilo niya, ginggegeb. Langun na suen niya. Pepemesel niya su niya, pepegisipat niya rekaniya su gimatuk. Ha? Na mataan ku Allah, pakambeleng sa concert, na mapia 2 ka oras, na di makagedam sa turaton. Ya, sukara na maula-ula. Wah. Na ba lagid i attorney a mapia 1 ka oras, ka kiyabantuan aku niyan sa lesson na. Na piyapangusiyat aku niyan, na mataan ka saken i tiyalaw. Ya, attorney, maling ta. Ka kiyamaraan aku. O, tig nin a, malugat ka man. Wah. Meli niya aku mama, a mabebay, mama makineg. Inu ang kiyabebay, na giyangkaya manga tablig, giyangkaya manga da'wah tablig, ka saken na champion raken, number one raken su manga da'wah tablig. Ngkainu? Kagiya sobra siran a mabebay, mama makineg sa wasiyat. Na sulatan kami a manga ustad, mangusiyat kami a maribat kami guna itu, ati bid'ah. Di nu tig pemain kasi akin aku kadudud. Bid'ah. Memang tig nin a da tiya su kakan na bid'ah. Baka na di tanu kumalangun. Antanu makan matay. Na balasan nu Allah giyangkai a attorney. Pakatatalinguma na member parliament. Amin. Pagamin aku niyu. Kay imantu man a paginain tanu a manga datu a mabaluy a kulan ku manga inged tanu, lagid ku tandudun, lagid ku ta bubaya ku agama. Lagid i aya, mataan ku Allah, mabubaya mamantu sa wasiyat. Kiyabantuan niya si Mr. Bean, kiyabantuan aku niyan. Lawan a kalalimud iyan, pembantuan aku niyan. Ha? Tantu aku niyan ku idol, si attorney. Lagid idol aken mambu. Ha? Di bu kapakasingayan a titu. Mas na keni datu a volunteer aku. Uway. Agi pekebebay naman seka. Ka aya man pinakamapia a makakamal dait sii ku manga inged, lagid ku ta katawan niyan su agama. Ngkainu? Ba niyu di katawi giyangkaya, isumpat tanu run. Giyangkaya maula-ula tanu sa giyangkaya bar. Giyangkaya niya ula-ula tanu sa giyangkaya bar. Na unay ini na manga pagari tanu a manga mujahidin. Na uway san mataan niyan ku agama. Di miyalaklak su manga mujahidin. O, na. Melinganan tanu antu a kalima a di katawan nu manusia. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ana katay su mapasang na attorney. Di tig nin katawan nu manusia u anda pentag i lupa petay. Katawan niu, uman i sakataw rektanu na mialuy u Nabi, miapanutul u Nabi, di tanu batian su dalil nian ka marawa. Mialuy u Nabi a anda den i kaniawa rektanu ku didalem u tian nu manga ina tanu na miapasad su lupa a run tanu petay. Na di tanu katawan. Ka mataan u Allah u katawan tanu, upama na katawan nengka na sakn na ru aku petay sa Boracay. Mataan ku Allah ka da pun gumilong si attorney, tig nin a mapita ustad na sumut sa Boracay. Tig ku, betul nga. Katawan nengka na ru aku petay sa Boracay, mataan ku Allah u sumut sa Boracay. Da pun gumilong si attorney, tig nin a reka den a gina satiman sa serbis ka na sa remun ka sa Boracay, tig ku seka den ka marani ka. Di tanu katawan. Uman i sakataw rektanu, guna a tig u Nabi a matagu kanu ku ruranan nu manga ina na 40 gawi na ig, na 40 gawi na rugu, na 40 gawi a tig nin na misepu, na urian nian na pagiupan sa niawa, na pakisurat u Allah su ukur ka, na kumua su manga malaikat sa but a isimbur sa gingkoto a sapu ka, rugu ka, na san sa kinua nu manga malaikat sa but a inisimbur ku rugu ka, sapu ka, na ru ka den ba pentag i petay sa kinua niran lun. Ka inu pidtaru a su manusia na inaden a pun sa lupa, kagiya tu aden a lupa ka. Inu man igira miatay ka na pekandu den ka ku lupa, kagiya ru ka pun sa gingkoto a lupa. Kapetu ngka lun. Kagiya tu i sarat nian. Na mataan ku Allah ka si anti na katan na inged nin a marang. Na upama ku katawi nin na san ku pat sa marang, na mataan ku Allah u di sa marang. Tig nin a ru aku maling sa Davao. Di aku san sumung sa marang. Da pun gumilong si na problem na mis ka baya labi sa marang, ati seka lun, di ku pembaya labi. Mataan ku katawi nian. Na kagiya piyagmar ka u Allah. Di ngka nan katawan. Na, manga pagari a, antu na i pamutusan nia. Katimbel-timbel tanu ka malu miyakarawa. Kagiya nia sigurado tanu a petay tanu. Ka pidtaru u Allah, أينما كنتم يدرككم الموت. Da apia anda kanu man a tig u Allah maling ku liwawaw a lupa, na kuma kanu den u kapatay. ولو كنتم في بروج مشيدة. Bapia kanu pen a tig nin kuta sa tumbeg a putaw. Bapia pen a trak ka na palaya den balitru. Mataan ku Allah ka petay ka. Mataan ku Allah. Petay ka. Pidtaru u Allah. Bapia tig nin kuta ka sa putaw, na kuma ka tig nin u kapatay. Na kagiya kuma ka ku kapatay, na antu na i preparado nengka. Balasan u Allah na surga gingkaya lukes tanu ka miyailay nengka su video nian. Ka inipamagsira a gingkoto a maga nian ka kawapat. Na mataan ku Allah ka miyakagaga sumbayang. Na benar i margen a kapapua ginawa nian, na mataan ku Allah ka sia duduan ka na gingkoto a kawapat nian. Ka aya kiyawapat tanu na miyakasumbayang ka benar i chairman. Allahu Akbar. Na antu na i preparado tanu na sambayang. Ari kulay, misumbayang ka u da? Mipun ka den imantu sumbayang u da? Sekanu san, mipun kanu sumbayang u da? U da kanu pen sumbayang ka sekanu a sakawalay na ibug i sumbayang na si abi nian agu si umi nian. Sumbayang kanu, ngkainu. Aya pidtaru u Rasul sallallahu alaihi wasallam na أول ما يحاسب عليه العبد الصلاة. Aya den a pagan-paganay a pagitungen ku manga amal tanu ku urian u kapatay tanu na su sambayang. Sambayang. Piyakamamesa ini. Dakwah tabligh. 3 days, 40 days, 4 months. Iplalakaw iran, sumbayang kanu, sung kanu sa masgit, sumbayang kanu, sumbayang kanu, sumbayang kanu, sumbayang kanu, sumbayang kanu. Aden pen a pegkatun a tig iran, gay manga tabligh na manga bid'ah. Itu na iran ipamanik ku manga taw na pakapsumbayang su manga taw. Bangka da man kapidtaru u Rasulullah a mawapat ka na aya pagan-paganay a isubarian ka na sambayang. Ay naw, aden a katun a kena walay den a psumbayang un. Na itu man i benar. Angkoto a kadtaru sa bed ku manga ulama, su laki su di psumbayang, na matay na di sumbayang. Ngkainu? Upama rin i tigel ka lun su sambayang, agu nia mabeger na da nian den matun a masgit. Na kaya miyatay na paguit nengka sa masgit, kalalalungan u maula-ula. Ha? Sumbayang tanu. A tig u Rasul sallama, إن صلحت قد أفلح. U makaapas su sambayang ka na langun u amal ka na miyakaapas. Langun u amal ka na miyakaapas. Na aden a penggilaw tig nin a di ku pasib sa sambayang ka kanggudaan aku pan. Giyangkai a kapatay na kena ba nggilaw i tig nin a di kanu na ikuan ka kanggudaan. Aden a murid aken. Kaya kapulid na da makapangadi, ngkainu tu sumakit u lian nin miwapat. Lini mo, a kapapasang i rektanu, aya pidtalu u Rasul sallallahu alaihi wasallam na mauma su timpu a di tumindeg su manga taw sa sambayang, di siran sambayang, na aya kaula-ula na kaaden su simuket, na aya kaula-ula na kaaden su panyakit, na aya kaula-ula na kaaden su pitna. Na ilay niyo man, maula-ula tanu, barang-barang na sakit, barang-barang na pitna, barang-barang na tiyuba. Ngkainu? Na kagiya, iganat den paganay a embalay na masgit siya na taman imantu na da den mapenu su sapa. Na miyakadakdakel a kuan. Aya piyakarata-rata lun sa ginawa. Guna sisii ku sa Saudi. Nagu sapar nu gubirnu su kasambayang sa masgit. Na da den mambu psambayang. Da den a psambayang. Na miyakapira pulu ragun, na gimangusiyat su manga ulama sa sambayang kanu, sambayang kanu, sambayang kanu. Miyakaisa-isa makasapar su gubirnu. Na ino pan u Darul Ifta. Na da den a psambayang mambu sa masgit ka kuma siran na pulis. Na imantu na taman imantu na penggiraw kami na sambayang kanu, sambayang kanu, sambayang kanu. Taman imantu na si aki utu a bapa ku lay, si aki utu a ari ku lay, si bubu ku lay. Da den lagi makasua sambayang. Guna kuwapat su Rasul sallallahu alaihi wasallam na kabubunga-bunga tangarian na aya miyaneg u manga sahaba gin nian madtalu na tig nin a as-salah, as-salah, as-salah. Su sambayang na u ba niyo nderenunan, su sambayang na u ba niyo nderenunan, su sambayang na u ba niyo nderenunan. Ngkainu? Su sambayang, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Su sambayang, mataan a su sambayang na kasaparan nian su taw sa kanggalebek sa marata na kasugu ian sa mapia a galebek. Na di nengka sapari su wata ka sa ginggalebek sa marata, talu mambu na sambayang. Ka mataan ku Allah ka di ka sambayang na langun a galebek ian a marata na kitar. Kitar. Sambayang bu. Ilay niyo su Rasul sallam tig nin a, muru auladakum bis sab'i. Sugu niyo ku manga wata niyo sii ku ka-7 years. Sugu niyo ku manga wata niyo a 7 years na sambayang siran. Wadribuhum 'alaiha li 10. Na bedasen niyo kiran ku ka-10 ragun. Na antara kanu san i pekabayaw sa lima, kiyabedasan nian si wata na miyaka-10 ragun. Kay di psambayang. Mataan ku Allah, kay pemadas ku wata na kay di pegiskwila. Kiyasukaran ka pagiskwila ka. Leman i bapa ka ka miya-LPT, leman i bapa ka ka miya-sarhento, leman i kaka nengka ka miya-pulis. Na seka na di ka, talaga a wata di pegiskwila. Palain dunia, minibunsi-bunsi kun. Ngkainu u miya-attorney, ngkainu u miya-abogado, ngkainu u miya-doktor, di betay. Kelapis kanu, aya betay niyo ku manga wata niyo na kasambayang. Hay, wata ku lay, da apia ka magiskwila sa Kabacan, sa MSU. Hay, u ba ka lepas sambayang, ngkainu, u ba apia miyatay, miyakasigurado ba. Sambayang. Apia kanu mesana. Aden a manga taw a di kasambayang na manga diamata. Manga diamatista. Na maitu bu mbida nin ku manga Sabadista. Atawa Sabadista na man manga Sabtu. Na seka na diamatista. Na swerte nengka, uway ka kapatay na Diamat, mapulu ka matay a Kamis, miyapasakep. Na kay sambayang pan sa Diamat na di pekapas, ngkainu? Pemakineg nian su bang. Kaya pagbangan na pakinegen nian su kamat. Ka di pemakineg sa wasiat. Tig nin a nasib man si ustad na pemakasakit nian man a wasiat ian. Wah. Ka seka mini dadawain, u kadakela. Aden man a miyakineg na gitu wari a attorney, ay chairman a. Kemud na kindakel a ulama, na mindakel mambu a lalung. Upama na seka i penisnitan niyo. Ya sukara na maula-ula. Benal mailay ka ulama i nian ipangusiyat sa masgit na, hey, pilek kanu. Hey, ubu, paginum kanu. Hey, pamuringkat kanu. Benal mailay i ulama mu tig i pangusiyat ian. Na ini pesnitan na manga ulama, anya, inu tanu man ari miyabinasa imantu lagi manga ulama. Allahu Akbar. Katawan niyo, su manga ulama. Aya kiyaaloya nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man jalasa indal alimi sa'atain," sa taw a muntud ku arapan nu alim sa makagaga sa 2 ka uras. Ana kaya manga mustahil ku Allah ba kanu makagaga sa 2 ka uras, kataya da pan masa ka uras na mata na miyakasipata. Aman san na miyakasilin sa posisyon. Tig nin a lay na di kapupusan i sarigan. Adala ku da tawagan aku ni. Na ino ka next na di ku tawagi. Di ku kapupusan. Ha. Miyakadakdakl a manga taw a matetembug sa gingkai a lupa. Aya pegkatembeg nilan na dunya, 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 dunya. Palaya dunya gintu tanu. Makaturug na dunya, ngkaino. Tig nin a inaw, su loan aken da man makua. Makanaw man. Ino tig nin. Su kuan aken ru, da man masakat. Kena ba nin pekaturug na. Giyoto a pidtalu nu Nabi a tig nin na sa pekaturug na pakaturug niyan su la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Giyoto i pekaturug. Sa aden sa taw a makaturug, aya pekaturug niyan na giyangkoto a la ilaha illallah, na miyakasigurado tig u Nabi a u matay na dakhalal jannah, miyakasold sa surga. Na seka, aya pekaturug na tig ka na sa mani na madakel a utang raken. Da den pamembayad. Matag ka ipangpo sa kasira, da ku den bayadi. Uway. Na makanaw, na di niyan man kabatiya su alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Di niyan man entu kabatiya, ka nia kiyapakanaw niyan, nia kiyanaw niyan, tig nin manga wata, pakandalan niyo su truck, ka tumerib tanu sa Abuan. Den agama lun ka palaya dunya. Kagagabi na 24 ka oras, 24 ka oras, 24 ka oras na palaya dunya na den agama lun. Allahu Akbar. Na maitu na giyangkoto a manga taw a gisembayang sa Dimat ka malu masosot, na manga taw a makaisa, makadua-dua bu masembayang sa ragon, uman bu ka sa Eid ago uman bu ka sa Eidul Adha. Na pesembayang bu sa Eidul Adha, ka tig nin a bu na mamegay sa kurban, na aku run makakua. Ka aken pan a mapipikir iyan. Na miyakaliyo sa masgit, tig nin a di ba mikurban si kuan. Sumunta na run. Allahu Akbar. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man hufidha ala salawatil maktubah, akramallahu bi khamsi karamat." Sa aden sa taw a siyapen niyan a giyangkaya lima timan a sambayang, na embegan nu Allah sa pamemegay a lima timan. Na kumua tanu run sa satiman. Ka sia ku den pupusen. Paganay run a imbegay run nu Allah a pamemegay na sa taw a siyapen niyan su sambayang, na yarfa an dhaiqil aish, malepas ku langun a kamargenan ku liwawaw a lupa. Malepas ku langun a kamargenan ku liwawaw a lupa. Na kena ba aya bu pidtalu a kamargenan na di ka pekakan. Ka da piya giyoto a miyakalala i tamuk na karegergenan ku tamuk iyan giyoto tan, na karegergenan giyoto. Na mapukas ku langun u kamargenan su manga taw a siyapen niyan su sambayang. Ikadua, wa adzabil qabr, na mapukas su taw ku siksa ku kubur a giyangkoto a gisambayang. Ikatelu, wa yu'ta kitabahu biyaminih. Makauma sa alungan a mauri, na su langun u amal tanu na indawag rektanu nu Allah, isusurat su langun u miyapasad tanu, na indawag reka su kitab ka a susuratan ku maitu mala a miyapasad ka ku liwawaw a lupa, na kawanan na tig u Allah a kindawag lun. Na sadn sa manga taw a kindawag lun ku miyapagamal niyan sa alungan a mauri na kawanan, na miyakasigurado pakasurga. Entu i ikatelu u Allah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih. Sadn a tig u Allah sa ibegay run su kitab iyan, daptar iyan sa alungan a mauri a enggulalan sa kawanan. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Na miyasigurado niyan a mapamagitung sa malebud a kapamagitung. Miyasigurado niyan su kapakasurga. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Na makapembalingan sia ku manga pamilya niyan na mapipiya ginawa niyan ka pakasurga. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih. Sadn man sa taw a ibegay run su kitab iyan na enggulalan sa diwang, na sia niyan pen madudu sa likud iyan, na upaken a giyangkaya rareb iyan na pakalambasen sia su kitab iyan, na tig u Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa yad'u thubura, na miyasigurado niyan mambu a pakanaraka. Wa yasla sa'ira, na miyasigurado niyan a kulug ku penembeng ku, kulug ku pelikabug sii ku naraka. A giyangkoto a taw a aya kakua niyan ku kitab iyan na diwang. Na su manga papasang kasambayang na kawanan. Innahu kana fi ahlihi masrura. Makapetu ku manga pamilya niyan na makaririm a buntal iyan na tig iyan a manga wata ku lay, di den aki sund aken nakasambayang, na giya den ba. Manga pagari, a giya piyagusay aken na para rektanu a uyag-uyag. Uway, ba kalu-kalu na masiyap tanu sambayang, ipman a lukes tanu mindud sa rahmat u Allah. Na nia alaihi Rasul sallam, na tig nin a idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh, amay miyawapat su mbalata nu Adam na miyapasad su langun u pembalasan ku amal iyan, illa min salasin, inunta na su telu timan. Na pamakinegen niyo ya, manga pamilya a giya miyawapat. Telu ka klasi a di kaputul, kiyama iyo a pembalasan lun. Paganay lun, sadaqatin jariyatin. Su kasedka na di den kaputol. Kiyasukayan ka. Seka wata nia na pedsukaya. Kiyasukayan ka 10,000. Duduen ka su 500. Began ka sa taw sa da mataw lun. Tarimain ka, sadka ya ma. Ngamatan ku anak a purumon. Wa sedka. Kuinta man nga mabalang ka began ka sa 500, lagi mo to da kikua nin sa seda. Namatan ku Ala ka nikagdam nia na kiumus ka, na namiawi sa palad nin. Namatan ka di kanu makapelipusa, nanggiraw na tig nin a, ala, binaning. Ay, mabtero na tig nin a, amin, pakasurgan nu Ala si ama ka. Ikatelo. Di putol su kapamegay sa sadka ku loks. Di pakasasadka su loks. Di putol. Ikatelo, ikadua. Aw ilmin yuntafa'u bih, su minindu nia na ilmu na pegkaumun. Ha. Ikatelo, aw waladin salihin, mimbawata sa wata salih. Antu i wata salih? Su wata a minibegak, ibarat lagi nga loks tanu na su manga wata nia na minibegak, na uman siran sembayang, na mangeni siran ku Allah. Ay pangeni ran si ama iran, ya Allah, na rilai nengka su loks ami, rilai nengka ya Allah, na baluyan nengka su kubur nia na surga, na tarimaan nu Allah. Su kun su wata, na anik i puru nian ku lima nia, na mangeni ku Allah, ya Allah, na rilai aku nengka, na rilai nengka si ama, na u si ama ka na pendengen ku kubur nia, kapesiksa ni Mungkar ago si Nakir, na endu i kipuru nu wata sa gingkoto a palad nin na mangeni ku Allah sa rila, a rilaan si ama ka, na kitareg u manga malaikat a gingkoto a kapendedeg iran ki ama ka, tig u Allah, inu anan kitareg? Tig iran a di ami den kagaga kumulat su bedas ami ya Allah, ka sabap sa su wata nia na koto a gii mangeni sa rila para ki ama nian. Na isa ngka den a wata a ungas a di nga magaga muru a lima nengka. Igira gii sembayang ka, ya Allah, na si ama aken na rilai nengka ya Allah. Pangeni ta ku Allah, miyakasisinabuta tanu. Kadal magawi na katawan aken uman i isa na busy. Su di padagang na empleyado. Su di pulis na maestra. Uway. Uman i isa na samana na kiyamugan. Nggiraw, tig nin a mapasangay. Alay na di kapupusa si ustad. Na ino, next time na di aku nuntugi. Pangeni ta ku Allah, a gingkaya mana nian na kiyapelimu-limu tanu. Na tarimaan nu Allah su bitia Qur'an ago su bitia tanu, manga Qur'an ago hadis, piyamagusay tanu. Sa gingkaya kalilimud tanu na ibalas u Allah sa gingkaya loks tanu. Daurug aku niu ka mangeni tanu ku Allah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما تقدمنا وما تأخرنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya Allah, kasama-sama mi ya Allah, tumitibaw ya Allah, papaladen ami seka ya Allah. Pangenin ami reka ya Allah su rila ka ya Allah, rilai kami nengka ya Allah. Urian u karilai nengka rekami ya Allah, na gingkaya loks ami ya Allah, amin den sa rahmat ka ya Allah, na rilai nengka rekami mambu ya Allah. Gumanat ku manga amal ian, melagid su pimbaba ian a karibatan ago su da nian baba na karibatan ya Allah, na rilaan ka ya Allah. Su katatanudan ian ago su kalilipatan ian ya Allah, na rilaan ka ya Allah. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. Ya Allah, baluya nengka su kubur ian a surembiu surga ka ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, gingkaya manga muriyataw nian ya Allah, na pakasabaran ka siran ya Allah. Rizki nengka siran ya Allah sa rizki a kasabar ya Allah. Pakanggiginawayan ka siran ya Allah. Sambi nengka kiran su kirat a ginawa iran sa kapipia ginawa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.